Hello, test. Hello, coach. Okay. Bro. Low. Low. Boy, starting soon. Hindi kita mo lang ako, Kyle. Hero tayo, boy. To machine. Tara, part. Go, to machine. Tanko. Luwag. Get, naribit ko. Wala sila naribit. Patay. Third. Ay, no. Para sa tent. Nice, boy! Nice, patay to. Mais lang ako. Ito, tara, blue. Walang BMI yan. Wala ding ulti yan. Ay, susunod yung alis, pre. Ingat na nga. Ge. Walang BMI. Walang BMI. Nice, G! Tatert ka na. Tara, nagbo-blue layo. Clear ka na, G. Tara, Try push yung parsa. Ako para sa tent. Wala na makakalo sa akin, pre. Kaya ko, pre. Ge, layo ko. Hero. Wait lang, Paul. Ulti alis. Tara, pa. Hero tayo. Liker alis, pre. Boyaw dito, pre. Pre. Alis. Leo. Apol. Ulian. Nice, lad. Mid. Nice, boy. 6-0. Tingin niya, pre. Parsa. Tingin na. Patay to. Nice, boy. Nice, G! Pre, tara na, pre. Wala yan. Di ba? First tower pa yan, no? Tara na, bilisan na lang natin. Pati ba yun ako, pre? 50. Third bounce nga. Yeah, ba't to? Okay, on the way ako, wait lang. Sabot pa mang Wait lang, chill nga, clear mo mid. Clear mo na mid. Clear mo na mid. Pre, line na Leo. Ay, pag nagdop na yung cloud, Jin ha? Log nyo lang to. Pag nagdop yung cloud. Tara. Ay, wala. Mag-clear. Chill lang, ah. Gege. Chill lang. Mista na. Tara, tapok sila, pro. Gege, wala to. Walang BMI ah. Hero lang. Nice, boy. Walang BMI. May player rin pa ako. Huwag na. Pasok mid. Tapos sa mid. Yan nyo. Tingin sa alis ha. Baksan tayo. Hero lang. Dalawa. Tanto, patras. O, kaya pasa. Tara. Pasok Yara pre. pa lang. Ito na, slow ako. Tingnan. Kaya, malas ka na. Kalma. Ginaba tong yellow guy. Kunat! Aray ko. Mataas pa damage deltidad sa akin. Kunat! What is Sanji taking here? Okay, coach. Okay. Ayak. Hey, yeah, lock. Okay. Sanji's gonna play as Selena. The Selena yesterday did not win. Pwede ka na mauna rin Tingnan, G. Tingin niya tara. Ay na. Kinambang. Natanto. Ay, di. Ako. Liko. Umusa. Pare. Hero. Alat. Boy ako. Bibi. Tapos na. May Arlot. Tara, pre. Baka panyo. Tara, laban. Yuted. Haji. Pupliker. May break ka na. Boy ka pa, Carl. Dito ka. Boy. Pwede ka, rebit. Kaya pa. Walang picker Arlot, pre. May buhat. Buhat ka sa akin, pre. Dalawa. Dito ako. Tara. Laban. Boy pa ako, pre. Ay, patay ako, boy. Kalma. Bakit kayo? Ay, ka mabuhay. Tumalon pa sa akin, pre. Nice try. Tara. Balon. Babae, plating yan, boy, ha? Chill. Yo, walang picker. Yo, may clips. Kaya magkaka-wave. Magkaka-swipe, ha? May swipe. May player pa, Arlot, Ted. Kaya dep lang. Tayo na, harap na ako. Wait, ito, dula pa. Ito sa Lord. Buhay na ako. Hero, ha? Ayun na, tumulan na, Wave. Tumulan na. Kasi was pa. Para ko, Wave. Okay lang, nice try. Sayang, G, kung naka-early tayo. Feel ko talaga eh. Feel ka din eh. Mukha walang iya eh. Kaso wala. Ay lang. Let's go. Bubon guys, let's go. Sara! Guna. Nasa akin. Dash in. Hero, patay. Nakakabaya. Baboy. Patay ako. Harap ako skill. Chill. Tara, bumash. Nag-dash out. Tara, yung mayroon ko yan. Ito po na, kalayo mo na. Buhat na. Suyo ah. Ay, ito. Sara. Boy ako. Sara mo na. Picker. Sara, baksa mo. Gege, mabaksan ka. Flicker cloud. Nice. Wait lang, wala tayo mga skill ah. Balin. Marabot lang yan ah. Wait lang, Bard ah. Wala cloud. Kalaya. Nag-heal. Wala ko para. 12 seconds ako, pre. Wait lang. Mamatay. Walang buhat. Hira. Kaya ko first skill suyo. Suyo pala wala trigger. Get chill. Uranus! Wala tayo. Nice, thank you.